Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík Me 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Fatar fuçor mazé duniyair tole ere 100 fut nise faní asé dé óile, 99 fut zai ar 1 futollai faní noloi daya yonnán Rohingyallai munaseb noó. Kiyá ar 1 fut kurile faní faibo dé hín zonogon beggúne zane. Decóitta duniya agaguraiye zane. Ehón Rohingyattu ho fut kuijjé óiye? 99 fut. 100 fut kurile mottor faní faiba. Ar 1 fut asé dé yián zure zure kuró. Ó Rohingya thaimot dholla ham goródde bái, en ókkol zará asó. Ar 1 fut ziyán asé, yiánoré zure zure kuró. Kiyá 99 fut kuriyóre félai aái no fare. Dukó bekar, cómoiyó bekar. Háile mon kúc, no háile dilor afsús hoddúa, iyeyó zedún goijjó, ín bekkín bekar ói zabi. Zodi 99 fuçottí firiyóre aijor goi dóile, 100 fuçot no zaile, kiyá 100 fuçor mazé faní asé dé tolat mazé ín hoi faro. Rohingya ehón foóñsite foóñsite hoddúr foóñsce dé 99 fuçot, 1 fuçolla bazi táki giyói dé, 1 fut bana. Rohingyar zaga 99 fuçot zaiyóre foóñsce, 1 fuçollai. Tóile ehón cúru gorí nizor ziyán asól asé. Ó e bagir Mok bagi, zibá asé, ibállai tolwei cabódde manúic ókkol zará asó, ibár fisali duñri pawar hásel goríyoré, dase koumor farailla nuksan goródde manúic ókkol zará asó, hás gorí Mamra elakar mazé, Foktu elakar mazé, Mamra elakar mazé beci óiye mamela yián. Ziyán Lombóccor hoór. Lombóccorottú fugor faárot becabeci de e bagir adda. Manúic ókkol dóri dóri loizai loizai tuáñra lagai donor zoriya. Manúic ókkol dóri dóri loizai loizai zai zulum gorér. Deri nái, tuáñrou céc, Mok bagiyó céc. Kiyá, zedún manúic insaniyotor nuksan goré, hítara deri no táke. Añára kiccú gorí fariyúm, yá gorá habos nái. Añára kiccú habos, kiccú gorí fariyúm, yían habos nái, lekin hámaka aibó. Kiyá, Allaye Feruwanor uddá thaim dil, Feruwane Allar loi mukabela goijjíl. Hé Feruwanore duniyaye deké fán aij foijjonto Allar mazé rakí diyé. Ziyata no mora, keñsa rakí diyé de keñsa, fúana no keñsa, borok diya no foré. Kiyá? Héndilla nainsafi, insaniyote ham no goré dé. Allar kuferi goijjé dé. Iyeyó deri nái. Tuáñra musolman hísafe tuáñrar eçe gozob age lagibó. Kiyá? Héndilla Nuh alaihissalamor zobanar mazé óiye dé wakiya ókkol asé, hóde Allar mazé azab dibar, hóde eçe bicí doñr doñr buzurg ókkol asé, hóde yián tulóta cúru gor. Iyeyó nuáz foró dé, ebadot goró dé, bongcó musolman dé, yián tulóta cúru óibo azab. Tuáñra ze kisimor koumore, nizor koumore, oinno koumore hawal gorí dór, foóñsai dór. Bicí manúic ókkol asé, bicí duk fadde, gorib banda ókkol. Ankorib musibot aiyóre foóñsibo goi. Kiyá, Rohingya thaimot ottí 99 fut kuijjó óiye. Háillaga Rohingya thaimot no, Rohingya beggíne ham goijjé dé hétallai tará eddur foóñsce dé. Eçe age edde fisé no. Kissúr bicí mehénnot, kissúr hom mehénnot. Mogor bekkúne ham goijjé. Tóra bohút bekkúne ham goijjé. Zará goccáci goijjé, ítara dui lombor goijjé, ítara duniyait fai zaibó goi. Zará ek lombor goijjé, ítararé duniyaitou dibou, akérototou dibou. Tuáñra ziíne néki e bagilloi ták goríyoré ham yían gorór, Tuáñrattú yián uddá cissán gairot no aiyér de honnán. Añáráro dec yián, añára itaráre kene thes dir. Añárattú yó de thaim oçó asé, añára yó to uggúa manúic, añára yó insán, añára itaráre keéngorí thes di solir dec yiánor mazé. Rohingya thaim oçó uggúa táite, tuáñra zeén thaim oçó, e bagiyóla, héinla Rohingyattú yó thaim oçó asé. Dunúa part borabor táite, keéngoríyoré tuáñra musólman ókkolótti akká ukká gorór, hásil tulor, thes lor. Fara fara zai zaiyóre thes lor, thes olla manúic banai dor. Thes olla manúic banai dor. To hé hísabor uore ankorib deri nái. Thes loon mani docá guron. Thes loon mani docá guron. Deri nái. Zará thes dor, mojburot bazi dor, zará thes loibollá mojburot felor maincóre, Rohingya ókkol Rohingyare mojburot felor dua. Hókumote uggúa, sorkare uggúa loi gilé goi, tuáñra uggúa luwabor. Tuáñra uggúa luwabor. Ziyán luwabor, só. Aijja 60-70 bosóijja, 60-70 bosóijja zomaiya. Bormar sorkar sailé 70 bosóijja zomaiya fattór. Híbar uddá koume lari féler. Aró diyé de keén hórainna tolere bóle. Hóranor azad. Hóranor azadi nam diyé de. Zibá ehón Bormar mazé cúru óiye. Toi zomaiya fattór foijjonto koume lari féler. Tuáñra foijjonto nofoóñsibo héen táijjone. Ar tuáñrattí gairot din bodine to homike zargói. Noóibo héndilla táijjo de né. No, no, sobor hoó. Incáalla, bicí hañsótti foóñser gái. Sobor hoó, tuñí ziyót asó, tuáñre loiyóre Moge cúru goríbou. Héndilla zindigi bosór, ciñçi agottí haçi féli, yar baade oinno maincóre loi cúru goré, faida gín tuli baade. Britico en goijjé, kintu 1942 or mazé Mogó en goijjé, yad asé, asé de bagi báiyo en gorér. Tuáñrare agottí cúru goríbou. Musolmanottí gorá noforibó, e bagiye tuáñrare ham gorí dibó age. Sobor hoó. Wokto uggúa endilla gúredde, zibá Indiyar mazé tuán marer buli hoóra, yáttu baró dhoóñr tuán uggúa Arkanor zobinor uore, tuáñrar fiçor uore gúrer. Nainsáfi gorói ókkol. Héinla fottí farar mazé bicí issá, musolman zeçé zeçé asé, héçe héçe zaiyóre e bagiye ocúk gorédde. E bagiye héçe héçe zai zaiyóre ocúk gorédde. Kiyá? Telibíconot hoór Arkanor mazé tará Arkan azad óiye buliyóre. Arkanor mazé Arkan azad óiye buli tará de asé zaga ba zagattí thes lor buliyóre. Bormar midiya ókkole hoór. Toi hé hísabe tarálla rasta aró ki? Entezaror fol miça, zará duk for, entezar goró, Allaré hoó, Allaré kuwot dito hoó, tuáñr kuwotoré barái dito hoó Allaré. Incáalla dekíba. Aijja só, Bangladecór sorkar, AK Abdul Momin zibá hoór, ibá pasportor babot ekkán hotá ainné. Bangladecór torfótti Israilor mazé pasport, Israilot zaibou de manúic íbaré yó cásti dibou, ítar pasport kensel goríbou hoto dóilla. Yar age Israil buli hoi ebbe sil maijja accíl. Héçe honó viza lagiyó no faribó, no lagibó, no zaibó, no aibó. Israilot foijjé de óile ítare cásti dibou. Hé hálot darik. Ebarot mazé zibá e-visa buli hoi, e-passport buli hoi zibá nelaiyé, e sorkar asé de beiye. Hoódde ki, híbar mazé Israilot ziyán nam tuilla accíl, age no zaibálla bonti accíl, pasportor izzot baráibálla, man baráibálla buliyóre yían loi félagi. Sada rosmi oinno dec zendilla, yíano endilla en hoiyóre. Lekin decóittaró hotá bicí óiye, Israili, Falastini de asé, ambassador zibá asé, íbaye hotá diyan ekkán zuit goríyore hoiyé. Ín etodin baade gorédde, goto kailla. Larái fura zaigói baade. Falastinor larái fura zaigói baade. Folostinor mazé, Folostinor embassador zibá asé, íbaye hoódde ki, tuáñra ziyán niki e-passportor mazé ziyán pabondi lagór Folostinor mazé, yó zani faribá, age zendilla accíl, yó endilla en hoi. Lekin yían okto furai giyói. Tuáñrattú aró age gorón accíl, okto nái. Beokto loi goródde. Tuáñra zodi cúruttu lóta e-passportor mazé zodi Israel nái en hoitá, Israel zani faribá en hoitá, Folostinolla ham goijjó de yían kiyal óito. Lekin tuáñra etodin baade zodi Folostinot zani faribá en hoódde óile ín okto furai giyói. Híyaiyo Rohingya báiyain ókkol kiyal gorá foribó de. Rohingyallai Rohingyaye ziíne ham goríbou, híine de urusul ham gorér. Rohingyallai ziíne ham goríbou, thiañ foicá dam goríbou, solafira goríbou, oto kessú goríbar asé, nize rot dibou, bol dibou, ziíne ham gorí asé. Hoddún manúic endilla októr mazé zaiboi ya, zeéñtte okto sára, okto furai zaibogói, beokto loi zaiyóre dam gorá cúru goríbou, tuáñrattú thiañ foicá lager né, kiyá? Ítattú yá decót zaito mone hoibó de. Ítara de yían gorí félai faijjé. Íte yá decót cóuk tulibó de, tomonna goríbou de, hoóñtte thiañ uggúa dil, hoóñtte de asé sódka uggúa goijjíl, hórat uggúa dil, híinor uzu sai táibo de. Héndilla beokto ola hodún manúic foribó goi. Ar zará ehón burai gorér, taráttu yó hé sular mazé bálai goríbolla niyot óibo beokto loiyóre. Lekin hé sular mazé okto yían no táibo, elan gorí diya zaibo, zodi Allaye toufik de. Yar baade no endilla no, tuñí Arkanot zai no faribá enno. Zaiba de uddá tuñí Arkanot. Lekin endilla ekkán cis no dóa. Allar torfóttu ekkán, bondar torfóttu ekkán diyan cis din, zin faita cis hín tuáñlla no táibo de. Allaye toufik douk. Añárar niyot zeçé Allar mazé furabók bas. Allaye sailé becók fare. Ar hoódde ki tufan, 130 kilomitar, 150 kilomitar Indiyar mazé baár en hoóra. Toi deri fán soler tufan ibá. Bormá 300-400 gór báñgi félaiye kemp en hoór. Ar Indiyar mazé 20-25 lak foijjonto manúic torottú betor ói giyói en hoór. Bangladecór mazé beci obar faní uiththé. Khulna, Bagerhat, Boricál, kessú kessú zagar mazé, kessú kessú zaga dufi ói giyói de beci asé. Ar yían óilde tuanor alamot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Sobse behétor big point óilde yían. Añár fuaiyó rastat, añár zindigiyó rastat furai giyói. Zeéñtte kúci aci duniyai siniyum, pordecót aigiyói goi. Nizottú decó nái. Pordecót aigiyói goi. Héçe hoddor moddor goríyoré 10-15 házar dola gorí uggúa biya cádi goijjé, fuain fuçai di híinó foñtot. Híinoré foñtot eriyóre zarigói, hoborot zaiyum boi diya. E ham man no fan. E ham man no fan. Añár zindigiyó foñtot giyói, añár fuar zindigi foñtot no za fan. Añár fuaré zeén aññí ekkán títa gorí di fari. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Assalamu alaikum wa rahmatullah.